afternoon, Ma'am Lady. Thank you very much for saying yes to this interview. No? So again, my name is Ivy and I'm a student from the University of the Philippines Open University taking up Masters in Development Communication. So before ta magsugod, ma'am, so pwede tagang takag airtime no, na magpaila-ila sa imong sarili, ma'am. Okay, sige. Thank you, Ivy. No? So, I am Dr. Lady Margrett Cagape. So, I just finished my doctorate last 2 years ago, no, doctor in business administration under Ateneo de Davao University Graduate School. So, prior to joining Ateneo de Davao University, mga napa ko sa 8 years in Ateneo. So, prior to joining Ateneo, I worked in the industry. So, financial industry jud ko under. And I have been handling a lot of clients, people na ang amo ang tumong or amo ang main goal is on financial management and investments. So kana gid siyang ako ang murag passion ever since pa before. That's it, Ivy. Okay, thank you very much, ma'am. So siguro magsugod na ta sa specifics na unsa man nato ni pag-define ang financial literacy, ma'am. Okay, so a lot of people think na pag bright ka na naka-degree, no, mga ana, financially literate na dayon. But kung tanaw na to ang statistics, actually, nagya po yung mga kanang cum laude, summa cum laude, mga kanang degree holders nga ma-investment scam lang gihapon. So, diya pa lang daan, makita na to na dili ni siya about our education, but rather the mix of our education and our demonstration of our application. So for me, financial management is not just knowledge. It's more of how you make decisions, no, based on what you know, and ginaunsa nato siya pag-apply in our financial decisions. So even if you are not a graduate of college, dili ka graduate of finance, no, or business course, as long as nasabtan nimo ang basics of finance at the same time nakasabot ka sa unsaon pag-apply ana, that is financial literacy. Okay. So i-put na to into context no, na mention ni mo ma'am no, financial literacy is paunsa na to pag-make atong decision no, based on the knowledge that currently have. So put into the context in the Philippines, no, how important is financial literacy and education here in our country? So ang una na to makita diri sa Philippines is the Philippines is a developing country. So in terms of financial market, institution or mga financial na mga product, limited gid kaayo ang sa Philippines pa, no? So when we talk about savings, bangko lang yun ang nahibalaan sa majority, no? And since our products are limited, ang ato pong mga natudlo sa mga students are also limited. But if you're going to look at the financial setup, daghan kaayo na siya og facets ang finance. So mao na siya na since limited ang choices, limited ang knowledge, importante kaayo sa Filipinos to learn more about it, mga basics kay tungod wala ta kaayo exposure to it, no? Napatay mga fear of talking about insurances, example. Well, this is very common outside. Dili jud ka makatrabaho, di jud ka himo og mga assets nimo kung wala ka insurance. But diri murag ulaw pa ta magstorya ana. Next, kung magstorya investment, ang sa uban countries na sila mga different types of investments. Ato diri kay ang investment kay magpalit og balay og yuta. Kanang ana lang ang atong limitation. So very important siya sa Filipinos because we are already trying our best to align sa gawas. Nanatay mga mutual fund, nanay mga daghan na kayong mga financial advisors around. So it's time for us to move on, no? Murag be flexible to what are the possibilities, especially karon sa pandemic nga nanay mga digital banking, di ba? Nanay mga financial technologies nga nagaabot. So we need to be prepared for it kay dili na lang ta limited sa atong country. We are now opening our doors to a lot of possibilities outside. Nice, no. So na-mention ni mo ma'am no na there are different facets of finance. So katong gusto mag-learn no to deepen their financial literacy knowledge, pwede siguro na to isa-isa kung unsa maning mga facets ma'am of finance. Okay, ang first facet of finance is knowing your sources of income. Kana gyud siya ang pinaka-basic. Like
unsa ba gyud ang movement sa atong kwarta? What comes in, what goes out. Kada gyud na siya. If aware ta ani, no, it's time for us to look at our application. Do we borrow a lot? Do we manage our finances? Mao na siya mga utang. Next one is we need to learn unsang importance or unsang factors na galihok ang kwarta. We have 3 factors for money to work. Okay? First one is there should be involvement of money. Di gyud na mag-work ang money kung walay kwarta. Okay? Next one is important na gyud na siya impact ang interest rates. So usually kaning interest manggod di nato ni ginapansin. Wala ta nagatanaw kung pila ato ang interest sa ato ang bank account, right? But ang ato lang is basta nagasulod ko okay na. But actually, okay, it plays a big role in the movement of money, both in our savings and in our loans, no? Ikatulo na very important under your management of money is time. Okay? Ang kwarta kailangan og time para magtuyok. Okay? So if you know these 3 things, no, mas dali na ka makasabot unsang movement sa kwarta. So when you're already familiar with interest rate, it's now time for you for emergencies na. Emergency fund and so on. So actually kung tanawon gina siya IV, no, there are around 7 levels of types of financials. Okay, we have cash flows, debts, emergency fund, proper protection insurances, investments, and retirement planning. Kana siya ang mga steps to financial security. Thank you. So balik ko na to no, cash flow, debt, Okay. Unsa ni isa, debt, insurance, Emergency fund, emergency fund, insurance, investment, ug retirement planning. So mao ni ang mga Yes. topics, no, na kailangan explore, no, sa ato ang mga listeners if they want to be financially literate. So Yes. mag-move on ta, ma'am. So kanino mga topics, basic topics that they need to know. How about the common financial mistakes, no, na mabuhat, no, sa ato ang mga Pinoy? Financial mistakes of Filipinos, isa ba ning mga common kaayo diri sa tuwa? Okay, ang common kayo sa tuwa diri sa Philippines is kato kung gi-mention ganina nga we don't talk about it, no? So even sa isa ka household, sa isa ka family, no, very sensitive ang topic about finances. But pag mubuton na gani na dako na ang problem, diyan na mag-open up, which is already too late, right? So ang first gyud nato dapat tanggalon sa tuang system as Filipinos is the taboo of talking about your money. Kay kung magstorya magud ka about finances, mag-consult ka about sa imong kwarta, mga ingana, daghan makatabang sa imuha. Okay? So kana siya ang first pitfall nato. Another one is we lack patience, no? So tanan gyud ni across gyud ni siya, no? Across sa generations, we always want everything na paspas. Na kung mag-save ta, do you imagine this one ha? Ang usual ginabuhat nato, mag-save ta kay para atong withdrawon after how many days or di ba kana ang purpose sa majority, right? Even in the attitude of investment, mag-invest niya tanaw adlaw tanaw kay kung grow na ba. So we need to wait for it kay di ba akong giingon ganina kailangan siya time. Dili pwede nang nag-save ko kay kuha na ko after 1 month. Okay? Murag nga na ano. So nothing is quick in financial management. Kailangan siya discipline. Pareha gyapon na siya sa ato ang usual ginabuhat kana mag-diet ganita na niagi man jud kog diet IV ambot sa imo kung nag-diet pud ka, no? So di ba usually gusto nato na kaysa pa lang gayta ni ka og 1 cup of rice dapat ninaog na dahil atong timbang, right? Di ba kana ang usual nato ba? So similar po na sa ato ang finances na gusto nato nag-save nako dayon-dayon ang impact. So kana siya ang I think ang pinakadako or bugat na pitfall or problem na nakita nako sa Filipinos. We want everything fast. Okay, thank you. Kay ganahan ko atong metaphor na murag financial diet, ma'am. No? So kailangan nato makatunan as Filipinos. Na-mention pud nimo ganina, ma'am, no, na naagi hapoy mga Pinoy, no, na mabiktima gihapon aning mga financial scam. Ngano kaya, ma'am? Nganong daghan gihapon, no, ang muano ani na mga scam? Sige, thank you for that question, no. Daghan gyud ang I think ang one of the things that is important dire na makita sa behavior, no, is katong gingon nako na nagasikreto-sikreto ta.
Okay, so because we want it na okay, marag something good siya. Di na ko siya gusto sution sa uban kay basig maunahan ko, so musulod sa investment scam. Next one is because we are promised quick result, no? So nana sa ato na gusto na to dayon-dayon ang kwarta, magbutang ka lang, muhulat ka, 'di ba? Sa una ang investment scam is mga 6 months. Karon kay magbutang ka next week na ana. O 'di ba? Murag grabe, nga na ang mo na siya ang pang-catch sa mga tao, which is kana ang always ako ginaingon na giyon sa man na pagkahitabo nga nagbutang ka karon niya next week na dayon double, di ba? So it defeats the three things that I told you kanina na ang time, money, interest, and time. So kung naisa diya wala, investment scam na siya. Gamay lang imong gibutang pero dako ang promise. Wala ka kabalo sa interest rate pero dako ang return. Di ka maghulat pero dako ang return. Kaya kung wala nang isa dira sa tulo, investment scam na siya. Ana na lang. Hindi no, mas simplified to. So kung wala ang money, interest of time, no, dili ta mag-trust ana na Yes. investment, meaning scam na siya. So I hope no makatabang pod ni no kung kinsa may nabinaw sa ato karon. Okay. So ang next question ako ma'am, ibutang na nato no ang context sa pandemic. So na-mention nimo daghan kay changes no sa ato ang financial markets globally no diri pod sa Philippines. So pwede siguro nato i-specify no unsa man yung mga major changes atong nakit-an ma'am diri sa industry, sa financial industry. Okay, so sa concepts no in finance, I can tell you na ang concepts of finance has not changed in the longest time. Nawala gyud na siya changes. Even sa panahon pa tong nagsugod og insurance, it's the same thing. Insurance will always serve the same purpose. Ang nag-change lang sa ato karon, especially karong pandemic, is the ease of transaction, no? So before we need to go to the bank para mag-transact. We need to issue checks or physical face-to-face. But because of the pandemic, swipe na lang ta, di ba? Atong shopping, mahuman pila ka minuto, sige pinit-pindit sa mga unsay paliton, right? So therefore, karon na time, mas paspas ang gawas sa kwarta. Ang sulod pareha lang kay mo sweldo man gyud kag 15-30 or unsa ba imong source of income, pero ang paggawas niya paspas kaayo. This is for both sa expenses ug sa investment. Because right now, financial investment is easier. Magsunod lang kag mga platform, any platform sa investment. Sayo na kay huruton na imong 1 million, click-click lang pug ka sa imong paliton, no? So, now more than ever, we need to be educated. Kay mugising na lang kag one day or one morning, 'di ba? I mean, can you just imagine what happened to a lot of us atong nag 11-11, 12-12, no? Na nakulbaan na ta kay basig mga bot natong gipalit niya wa pa tay kwarta. So inga na, very easy, very clickable na gyud tanan and everything is fast. So ang paggawa sa atong kwarta is also fast. Kana siya akong nakita na changes karong pandemic. So kaning mga easy budol nato no, mga online shopping karon sumuod jud na ang isa sa mga traps no. Ano ang uban pod no, dili maka-save during the pandemic. Napoy retail shopping no, nakita-an ako ni sa mga post pod sa uban ma'am no, nagaano sila. Yeah, retail therapy, di ba? Yes, Na para ma-distress daw, oh, di ba? Distress ka niya pag bayaray ron, may doble ang stress, di ba? Mao na no, emphasize na ko nimong giingon ma'am. We need to be educated now no more than ever. So very nice kay to siya na reminder sa ato ang mga listeners. Okay. Next question nako ma'am is how about ning during crisis no unsa man nato pag-andam sa ato ang sarili financially, especially no very unstable ato ang times karon na ana po'y surge no sa ato ang COVID cases. So unsa man nato pag-ensure that we have a stable no o strong financial foundation? Okay, so kani siya, I actually talk about this one with a lot of people before pandemic, no? Kay kung before pa unta to sa pandemic, the greatest gyud nato na tool, okay, to help us, no, is the emergency fund. Mo na siyang emergency fund manggod is the ipon nimo na in case of emergency na kay kwaanan og kwarta.
no? But now that we are already in the pandemic, the first thing that we need to remember is, since unsure, tama tayo mong giingon, unstable ang mga systems, everything, no? We are not sure kung sa atong level, di ba? Bago lang i-declare level 3 ang Davao, right? So, because we are not sure, first is, kailangan nato i-limit atong expenses. Karon gyud ang time nga actually kailangan coveran tanan mga expenses. We just go back to our necessities. Mo na siya nakulba kayo ning fintech karon na dali lang kayo mag-shopping because naga-defeat ta sa wala ta naga-follow sa dapat himuon during pandemics. Because during pandemics hugtanay gyud na siya og kanang mga belt ug bags, right? Wala gyud dapat mong gawas na dili essential. Next one is we need to look for a lot of sources of income. Kung pwede, kaya na to mangita. Like example, especially karon online, no? We can look for other ways for us to earn para ma-supplement lang. Karon ang time para mag more income in, less expenses out. Kanagi siya ang tama na move. I don't even recommend people investing right now. Kay kung nagyo kay extra, go for it, invest. But if you have no extra funds, no, go for necessities. Tago tag kwarta karon. Dili ta magpagawas og kwarta. Okay, so mo tong dapat i-remind nato to mga sarili. Una, na-mention ni Ma'am kaning emergency fund, dapat na atay emergency fund. Second, i-limit nato ni ang atong expenses, no. So pwede siguro i-uninstall sa nato ng Shopee. Yes, tanan. Para para pod no malimit nato ning retail therapy na ginaano sa uban, no, distressing daw ko, no. And also siguro ang isa dia i-add nako Miss Ivy is because dili man gud ta sure hantud kanon sa atni. No? So ang reason lang gid nako ana is because we are not yet sure. Abi natog nag-vaccinate na ta halos tanan. Manaog na but nagbalik, right? Ni dako ta daghan na pod, right? So we are not sure asang end sa tunnel. So unless sure na tana hapit na mawala, pugnan sa nato atong gastos. Maragana na siya, Miss Ivy. Limit sa ang pagawas sa kwarta. Yes. Okay, ma'am. So na-mention ni mo ganina, ma'am, no, na tay mga financial tech, no, daghan na po yung mga neo-banking, no, na nagsulod diri sa ato. Pero naagya po yung ubang tao, ma'am, na reluctant to explore these financial services kay mahadlok basig mamaligtuplok mawala ang kwarta. Correct. So unsaon man nato na sila pag-encourage, ma'am, to also avail, no, kay actually kanina mga services mas taas gani, no, ang interest, no, sa uban. So unsaon man nato pag-encourage, no, ang mga to explore these tools. Okay, so in terms of exploration, no, depende man gud ning atong flexibility sa atong edad o exposure. So example, akong parents, no, murag imposible gyud na sila mag-avail ana. But siguro ako ang suggestion lang in the field of finance, no, if you're going to explore with a friend na familiar. Kana na lang na magpatabang ta, magpatudlo ta, no, para at least kanang nay mag-journey with us, ana na lang in terms of finances, no. But I will never force anyone to try it. Kay basig wala po ta kabalo kung okay ba gyud ni, no. So for those who are going to try out investing, sample lang, gusto niyo i-try. Just invest what you can lose. So example, kung kaya ninyo mawala inyong 500, okay, 500 lang i-invest, ana lang. Ayaw kaayo ng dako dayon because we don't know kung unsang impact ani sa tuwa. Nice, no. So invest lang ang kaya nimo mawala sa inyo. Yes. No? Very important to note that one. Og nice kay to imong ingon, ma'am, no, na you need to explore it with a friend, no, someone to journey with you. And actually, no, ang landscape pod, no, online din ay mga references and studies na even ang mga millennials karon, no, ang ilahang movement sa social media much more private na, unya nagadaghaning ang term sa ma'am, no, sa papers, digital campfires. Ug daghan kog nakita na emerging no mga Facebook groups talking about financial literacy na mga topics, ug naga-share sila dito, no, sila experiences ani na platform. And
Nice no na nagasugod na ni na mga conversation no. Di publicly but more on groups sila. O nice kayo ni siya na development since accessible man pud ning technology mostly sa millennials and sa ato ang Gen Z no. So nindot to siya na siguro first step no na sa ato ang mga youth maybe no na explore pud nilang mga forums no on financial literacy to be more educated nindot na siya True. no na mga steps no hinay-hinay lang no since journey ang imuhang term ganina journey man ni ma'am no so Dili man ni panic buying, dili man siya. man 11 na dili man ni pinapapay so hinay-hinay lang ta sa ato ang journey so ang last siguro last question na nako ni sa imuha ma'am so nakita na ko no nag research po ko na advocate ka no ma'am no sa financial literacy ug nakoy nakita na research nimo sa ResearchGate to siya ma'am more on self efficiency sufficiency ug something about economics no on single mothers nice kayo to siya so maybe you could share a little bit about that, ma'am, sa imuhang advocacy. Okay, so I mentioned kanina na prior to joining Ateneo, I was in the industry, no? So what actually made me go back to Ateneo was because nakita na ko sa akong mga clients na a lot of them have been, because I manage, I try to help them get out of debt. Marang na ang platform. At the same time, I also advise them on what to do with their investment. So, ang sa mga usual na comment sa akong mga clients would be, how ka mo lang nagatudloan ni sa ako? Graduate ko something, I am dako akong grado, but why are we not taught on personal finance pag nasa school? No? We are usually taught man go to school how to be good employees, how to work well. Di ba ana man gyud nang nasa curriculum, no? So, how come wala? So when I came back to Ateneo, I asked the program chair, kasi nag-part-time manggod ko for, I think, part-time ko mga 5 years, ana. I asked the program chair if possible ba na magbutang og personal finance na subject. Ana. So ang ingon niya, we can try it out. So 9 years na karon nag-run ang among personal finance under finance na department, no? And recently lang, just sa new curriculum 2019, nag-run na po si Human Resource Development na department sa SBG gihapon. Ang ako lang problem ato mao nang dugay ang movement is because daghan man good faculty mahadlok magtudlo ani na subject. Kay first and foremost, dapat financially literate pud ka before ka magtudlo saya. So, hindi man ako pwede tudloan ng tanan, right? So, mao to na isa na siya. So my next advocacy right now, or to help my advocacy in financial literacy, I am currently I volunteered sa cooperative sa Ateneo, no, sa Ateneo Multipurpose Cooperative na I teach them how to manage your finances as new members of the cooperative. So actually IV, kung wala pa nag-pandemic, akong next volunteering work unta is kanang sa Prikana gani sa mga simbahan. Na before magminyo, mag-financial management seminar sa ta. Kaya kung dili mo mag-storyang kwarta, magbulag mo, ana to unta akong himuon, no? But since nag-pandemic. So about sa study, actually, ongoing pa ni siya about sa mothers, but what I completed recently lang po is the financial well-being of entrepreneurs in Davao region. So kato siya, nahuman na to siya na study. And that study showed us na a lot of our entrepreneurs, no, are financially literate but no limited lang pod ilahang access sa mga finances. So dito na ko nakita na may potential for financial literacy ang mga entrepreneurs but ang atong exposure sa different types of products is still limited lang gihapon. So I have an ongoing na study karon na which will go to the faculty na pod na klaseng financial well-being, no? So kana siya na advocacy, hopefully as I grow old siguro makompleto na nato ni tanan ang klaseng financial literacy, because one of my struggle in this field is because most of the references that we have are international, no? So wala gyud Davao based, Filipino based pa, and usually pag ang mga authors sa mga books are not from the academe, so di pud sila ka
hatag og scientific way of Mm. dealing with the concept. So kana siya akong ultimate goal actually na ma-full circle na tanan until I can establish a Mindanao type of reference na good for people in Mindanao. And from a main academician pod na makasabot sa ato ang trabaho in the academics na dapat hindi lang feeling ang reason for the result but rather scientific method pod ang atong ginaagi. So kana siya ako ang advocacy. Thank you for asking, Ivy. Okay, nice kay ma'am, no. I'm excited, no. Hopefully, no, makapublish kag book about this one, no. Kay ako po no nag-try po kung pangitag references, no, to educate myself better. Pero murag wala jud kaayo yung mga books, no, sa ato ang context, more on US, no, Europe na mga references ang available. So, na ba kay mga ma-recommend po, ma'am, na lain na pwede i-explore sa namo samtang on progress pa ang imuhang libro, no? Just to widen our understanding and knowledge on financial literacy. Actually, there are a lot of good books sa finance, no? So, you are not limited to whatever is available. Pero na po yung mga, ako yung first book na gibasa, the basic book that I follow is katong kay Clayson na Richest Man in Babylon, no? So Richest Man in Babylon. Why? Because this is the very basic kaayo siya na even a child can understand. Kay story based siya. But the concepts that you learn from this book is very general. So ang example, tagaan kag example kaning sa investment scam, no? Ang gikwento niya didto kay nag-ipon na siya kwarta. Unya gingnan man siya sa iyahang rich neighbor nga you need to invest in jewelry ana ang giingon. So kay busy man siya, iyang giingnan iyang kompadre na si madumang ka og syudad, paliti ko didto jewelry ana. So pagbalik ato iyang kompadre na katong dili tong dato, niingon ang pagtanaw niya sa jewelry, fake ang mga jewels na napalit. No, so ang moral lesson dito is, no, when we would like something to be bought, example investment, no, kanang mga unsa man ang products, we go to the expert. You do not ask information from the person who is not an expert. So kani very applicable ni siya sa tuwa na usually nagsakit ta asa ta mangutana sa atong silingan, di ba? Anang usual. Pag magstorya tag kwarta hasta mangutana sa atong silingan, right? Nga mangutana sa atong silingan nga na may mga experts sa finances, na may experts sa so kana siya very basic na siya that we always commit mistakes too. Right? Like example, mangutana kag about communication, di ba? Mangutana ka dito sa imong friend nga dili siya mascom, dapat ato jud ka sa asa ang professionals. That's why one of my advocacies actually is for anyone who listens to me, no, if you would like to know if ever na scam na baka or scam imong gusto sudlan, you can email me. I will tell you, mag-analyze tang duha kung scam na imong gisudlan. Kay lisod ng tao na at the end na gani na scam ko. Storyahan sa nato before ka mosulod para klaro ba kung scam ba o dili. Uban maulaw man good ma'am, no. So nagtry lang ba maulaw is here, no. So nindot kay na go to the expert. Labi na karon ma'am, daghan kaayog mga fake news tuo sa social media. So especially kanang social media, IV. Actually kalaban ako sa social media in the sense kay bago lang mi nagstorya sa akong mga estudyante niyan, ingon sila nga, ang naman ko, where do you look for information on finance? Sa TikTok. Mura ko makuyapan, no? Mura ko makuyapan nga. Daghan kitag libro sa financial management. Mo ato dyan mag TikTok. So I will always tell them na lang, ani na lang, simple lang, pangutana. Whenever you like, whenever you react to these people, will they earn from you? No? Kaya kung nag-earn sila, maybe they're there to entertain you, no, rather than to really give you good information. So kaya lang akong ginaingon kay okay, so nagitay mga ways nga di na to mapugos ang mga tao, but true tama to yung giingon na maybe maulaw lang yun sila, but balik tayo dito sa tabu na to sa Filipinos, no, ask. Okay, it's not bad to ask. Ano lang.
So, nauna na to na pirmi mag-ask kita. Mangutana tanong, especially sa atong mga expert. Kita magtuo-tuo kung unsa man ang makita nato sa social media, no? Kay more chances of winning taani sa mga scams nato. Kay Yes. innovate pud ni atong mga scammers na, no? Naana pud sila online. So we really have to be careful about this. Okay, so last na lang ma'am, siguro kung kailangan nato unsa ba ni synthesize into one kanang huna-hunaon jud pirmi sa atong listeners, no. Isa lang jud ka buok ang ilahang kailangan i-remember unsa man ni sa financial literacy. Okay, you just start with awareness. Kana lang yun. Awareness. Know the ins and outs of your money. Diya ka mag-start. So magsugod ta sa ato ang financial literacy journey through awareness, no. So na-incorporate po na to actually na ato ang spirituality diri ma'am, no. Awareness, ma-examine ta sa ato ang mga cash flow dira. True, which is actually a very good na step. Na-realize ako na pag ato na ko sa Ateneo nga pagabo sa discernment, mo gini ang kinahanglan po. 'Di ba? When we discern, we don't rush. When we discern, we look at all the facets of kuan. So mo po nang ginabuhat sa financial management. Nindot kaayo. Daghan kayong salamat na Dr. Cagape, Ma'am Lady, for this opportunity. Actually daghan po kog na pick up, no, from your sharing with me, and hopefully ma-apply pud nako to siya in real life, and I will be looking for a copy, no, kaning Richest Man in Babylon, ma'am, no. Nindot na reference, and also hoping our listeners, no, sa atong broadcast karon will also look for a copy, no. Sugdan na nato ni atong financial literacy journey kay kailangan nato ni, especially karon, no, very uncertain ang atong times because of the pandemic. So daghan kayong salamat ma'am for being here with us, no, karong hapuna, and hopefully ma-invite ka namo balik, no, diri sa amo ang programa. Thank you, ma'am. Welcome. Thank you.